Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijja 2 tarík Januari 2025. Tóile aijja bicibbar. Tóile gorónottú ze niki riport ókkol faa giyé, riport mutabek, tóile Arkanor zobin hoódde yíanor mazé Mog bagi aiyé de asé, Síttuwe hoódde Aikkafor mazé tará fura Arkanor zeduggún Mog ókkol asé, beggúnor átiyar diyóre maiyafuain, morotfuain. Tokoriban lak kasá asé de asé, Síttuwe mazé tará zama goijjé en hoódde de asé, niusor mazé aiccé. Tóile ehón Arkanor mazé tinnán tom ziín niki baki asé. Tóile ér bútore tará ek nombor mazé tará de asé Miyaong, tóile Cópiu, tóile Síttuwe. Tóile Cópiu tará de asé kiyólla hámla nogorér en hoódde óile Cina addo zodiyóre Cinar loiyóre tará kompromáis gorí fare, tará honókkan zodi tará dhailok goríyóre zodi ekkán rasta tuwai fare, tóile Cópiure mara noforibó, otometik yían Arkan Armir átot ai zaibói. Zodiyóre taráttu Cópiure mara forer hoilé, tóile eçe Cinar ziín niki faibar, tel gesor faibar lain asé, iínore hótom gora foribó itarattu, etálla. Tóile tará eggúa de asé endilla kompromáis goríbolla, endilla Bormar gormentoré yó hoiyé, tóile tará Cinaré yó hoi raikké. Kiyólla Arkan Armi hoódde tará Cinar modot, tarár de asé becicca Cinar modot taráttu asé, tóile tará Cinaré yó naraz goittó nosár. Tóile ar Cina hoódde ítara yó Bormar militarir saidor mazé tará ehón nozaibó, taráttu Bormare laadde, taráttu Min Aung Hlaingore laadde no. Ítarattu Min Aung Hlaingore lagedde no. Min Aung Hlaing Cinar mazé zaga ódde nofaibó, íte Racia, tattú Racia dá foribó. Tóile Cina hoódde Cinattú laadde Bormar pablikore laadde. Kiyólla, ítattú há foredde Bormare, ítattú talukat gorá foredde Bormar decítta ókkol loiyóre. Hétolla ehón ítara Cópiu project, Cópiur mamala loiyóre tará attention asé, tóile Cópiure tará de asé maribálla saáró, tóile Cópiure tará de asé entezaró gorér. Tóile arekkán Síttuwe. Tóile Aikkafore tará de asé hámla goríbolla, Aikkafore tará kobza goríbolla, tokoriban zeddúr niki nius faa giyé, tóile ehón tokoriban beci beci de asé tará Yekhain Theddo, Theddo de asé tará zoma goijjé. Tóile zodi hísab nohoilé yó, tóile hár ekkán mane state ottú, district ókkolottú, tóile Miyun ottú de asé, Yekhain Theddore de asé aní Síttuwe mazé zoma goijjé en hoór. Tóile añára uánoré hoitó saidde, Síttuwe mazé zodi tará maramari gorédde óile, Síttuwe mazé de asé IDP asé, Dhoka Sisekeng. Zeçé beci manúic zomaiya asé, tará hámla goríbou. Kiyólla Mog bagi ettú ehón dhoóñr dhoóñr hátiyar óiye, iín de asé militarittú ziín asé, taráttu iín asé. Tóile tará hámla gorónor zoriya zodi by chance innocent manúic ókkolore target goríbou. Eçé, tóile eçé zomaiya manúic luksani óibo. Tóile Síttuwe IDP camp hoódde, añára UN oddo international agency ókkol ar de asé zetará safety oddo security de UN agency ókkol, zetará ICRC asé, tóile ar Red Crescent Society, tóile hámaka taráttu zetará mane NGO hísabe Rohingyare de asé shelter de, háiddo der, relief der. Tóile taráttu de asé emergency r uore Rohingyare safety oddo protection dibolla, yían de asé taráttu Red Cross diyóre tarare de asé basai rakón, yían beci important. Kiyólla hálot hondilla óne hondilla hono hoi no fare. Kiyólla tará Aikkafor mazé tará maramari goríbou, innocent manúic ókkol, Zin niroforad pablik ókkol, am pablik ókkolore dase mardar goribo. Tóile militari to dáiboi. Tóile zin niki governmentor dase iye ókkol asé dáiboi. Tóile ehón kiyólla, tóile Min Aung Hlaing e dase te ehóno dase te Bormar mazé lorai gorí gorí ehóno te kamiyabi ói gorí te táki no faribo, ita to dago foribo. Tóile hísafe inícor nange ókkol Min Aung Hlaing loiyóre tará bála taallukat no goríbo. Tóile thiañ foicár bolor uore Raciyaye tará zaga dibo de. Tóile ziín atefacor dec ókkol asé ítara, decittar fúañti, PDF or fúañti, átiyar doroyor fúañti, zetará kamiyabi gorér, omre muor ítarar fúañti sáat dibo de. Tóile yián óilde zehón ekkán decor dase, ziba niki geopolitical dase, era hóde, ín dase endilla. Tóile etolla ehón báfa foribo. Tóile zetaráttu bol asé, zetaráttu tagot, tarár fúañti zade. Tóile Min Aung Hlaing hóde íte tagot sára ói giyé goi. Min Aung Hlaing hóde íte ehón fura Bormare Min Aung Hlaingor dase fua do zer fua. Tóile tará Bormar mazé thíka sisore 1000 thíka gorí fela bái. Ítara beggúnottu kor thes loitte loitte tará dase gura Bormar mazé zetukkún kompani ókkol asé, zetukkún iye ókkol asé, beggún tarár kontrol gorí felaiyé. Tóile hísafe hár ekkán sisor mazé tará dase thes lor, maincóttu partnar dase thiañ hár. Sóñçottu sóñço kompani ókkolor do. Tóile Borma hóde inore durniti gorí, Min Aung Hlaing e corruption gorí, tar futi zendore átor mazé di. Tóile nac gorí felaiyé decore, kora hótom gorí felaiyé, corrupted, mane dec hísabe duniyair mazé first list ot zaibo goi Borma. Endilla halot banai felaiyé. Tóile ehón dase endilla halotor mazé PDF o búmika tará dinottú dine zargói. Tóile ehón Bormar mazé lamba thaim no laibo Min Aung Hlaing ore hóraite. Tóile ehón Min Aung Hlaing o zettór mazé dáibo goi, tóile inícor nange ókkole, tóile PDF asé, zetará noiya dase state level, zetará government ókkol banibo, tarár loiyóre taallukat goríbo. Te etolla Min Aung Hlaing or thái dase atefacor decot no óibo, ettu dure dago foribo. Toi ekkán hotá. Toi yar bade dase Bangladecor Doctor Muhammad Yunus noiya ziba government, internal government or head, head of the government or head, Doctor Muhammad Yunus e goto September macor maze UN General Assembly r speech or maze hoiye de ki Rohingyar mamalare 2025 or maze dase hol goribolla uggwá dase international conference dase goribolla, ziba Bangladecot goribolla. Zettór maze Doctor Muhammad Yunus e dase dak diye, tóile yiánor sára loiyóre Bangladecor ambassador ziba asé, iba UN or maze, UN or General Assembly r ziba niki president asé, ibar loiyóre mocuwara goríyóre, tóile 2025 or foila 3 macor bútore tóile conference, international conference iba goríbolla Bangladecor zobinot tóile duwá ambassador ore appointed goijje, conference ibare dase UN ottu lead goribo de. Tóile ere bútore uggwá óiye de dase Finland or. Toi UN ottu duwá ambassador dase appointed goijje de ere bútore Bangladecor zobinor maze conference goribolla foila 3 macor bútore goribolla buli dase hoiye UN or dase ukkatattu. UN General Assembly r ukkataye dase appointed goijje de ere bútore uggwá óilde Finland or dase ambassador Elena, ar uggwá óilde Malaysia r dase Faisal Muhammad. Tóile dini zonore dase appointed goijje. Tóile tara lead goríyóre Bangladecor zobinot tóile international conference ibare dase 2025 or first 3 macot dase goribolla tara dase, tarare dase niyog goijje. Tóile itara ankari thaimor bútore Bangladecor Bangladecor ambassador, Bangladecor de asé ar iyanor mazé fura UN or de asé stakeholder, UN or party ola dec ókkol, beggúnor de asé házir óibolla tara de asé request goijjé. Tóile ibá uggwá refugee crisis hótom goríbolla, Rohingya ókkolor wapesi keéngori goríbo, Rohingya ókkolor mosálar keéngori hól goríbo, yíanolla UN or de asé high level mane de asé uggwá conference ibá de asé Bangladecor zobinot goríbo. Tóile Bangladece de asé yíanor mazé fura toiyarir sáte tara de asé Rohingyar mamlare hól goríbolla international community ttu hondilla gorá foribó hoódde yíanore tara de asé saiyóre goríbolla buli tara endilla de asé hamore de asé muúmikká loizar buli Bangladecor ambassador e UN or mazé de asé barbar apil goijjé. Tóile yíanor zoriya de asé UN e de asé tara goríbolla faisala goijjé. Toi onora zanibálla buli de asé yían ekká gori tuli dijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.